Bang Iya sama rombongan besan baru nyampe. Eh, rombongan besan ini. Besan dari mana ini, Bang? Lah, emang Abang nggak dikasih tahu? Eh, Bang, gurunya ayo Bang yang kasih tahu. Bang, gambar di sidang cendana Bang baru dipetik, ayo taruh di kolong aja. Ini abang-abang rombongan dari mana, pada mau kemana, Bang? Kalau lewat di mari main nyelonong aja. Eh, maafin Bang kalau kedatangan air sama rombongan kurang berkenan deh, Bang. Sebelum masuk ke TP. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bang, gua pepaya mau kokotan di pasar Kenari dijual seribuan. Bang, ini air datang sama rombongan besan jauh-jauh kemari cari perempuan. Oh, jadi Bang kemari lantaran mau nyari perempuan gitu kemari. Nah, iya. Eh, Bang, coba tanya sama dia kan, Bang. Perempuan yang di mana yang dimaksud? Ya, Bang. Ini hotel nganterin siapa nih? Puji Dwi Hastuti. Oh, Bang Puji. Iya. Eh, saya kenalin, Bang. Ini yang lagi megang kamera nih, ya. Ini Pak Puji. Iya. Oh, yang pakai baju, yang pakai masker warna biru, yuk. Pak Puji. Oh, itu. Lo di belakang lagi jagain ayam buat kita. Iya. Pak Puji. Buset. Nah, Pak Puji yang mana yang mana masuk? Banyak amat sih, Bang. Banyak sih Puji. Iya. Apa saya? Puji Dwi Hastuti. Oh. Pak Puji Dwi Hastuti. Iya. Bang. Kagak bisa, Bang. Kagak sembarang orang, Bang, bisa ngedeketin Pak Puji yang itu, Bang. Lah, emang apa, Bang? Abang tahu yang namanya tempayan? Lah, jelas tahu. Oh, kalau Abang mau nyari tempayan, Abang ada di pasar Cikini. Daripada hajat Abang gak kesampean, mendingan Abang minggat dah dari mari. Gua suruh minggat nih, pergi lu dari mari. Kagak bakalan pergi. Oh, lu berkeras hati. Berkeras. Kenapa maksa masuk? Gua jadi, Bang, ini petek kenapa rasanya busuk kalau Abang habisin kagak ada sisanya. Eh, Bang, kalau Abang masih mau terus masuk, Abang penuhi dulu persyaratannya. Ayo, udah ada persyaratan. Saya udah persyaratan, Bang. Oh, minta nih, Bang. Rombongan. Kopi mulai ada. Eh, modal. Begini, Gimana? Aki-aki. Oh, nenek-nenek aki-aki juga kemari kok. Di sini banyak nenek-nenek aki-aki. Lah, lengkap deh. Bang, syaratnya begitu, Bang, syaratnya Bang sekian. Yang ayah maksud nih, Bang, batu semacam susuk. Iya. Nah, ayah ambil di tangan gua deh. Nih dalam pintu ayah semata wayang yang bakalan lebih dapat masuk. Sebelum bisa ngerubung dulu ayah punya ware. Justru begai, berantem, Bang. Eh, Bang, ada dari Kemang apa kota Soto dari Markise buat jadi ini. Nah, terus kalau Abang mau begitu dan bakso udah lebih. Orang mau ngadepin, hadepin lah. Rojali. Sama, Bang. Bang Jali. Sama. Bang Jali. Terusin. Terusin. Eh, masih nih, namanya enak banget. Bang Jali, ini ada rombongan dari kampung sebelah memaksa masuk sampai ke dalam. Ayo minta sama Bang sebagai dewan di kampung lari. Talangin, Bang. Lu talangin, Bang. Ya iyalah. Hah? Eh, kalau ada gua, eh, kalau ada barang kereta. Bang, Bang, usir. Usir, Bang. Ya, edah, Bang. Salah lagi gua. Emang anak kamu mau suruh gitu? Mana sih, Bang, maksud lu, Bang? Maaf, gue lu keluarin jurus lu, Bang. Sebelum lu keluarin jurus lu, kenalin nama lu siapa? Pada tahu nama gua. Emang pada songong, Bang. Bang, kenalin nama gua Rojali, Bang, orangnya manis matanya jeli. Musuh pantang gue cari, Bang, kalau ada pantangan bakal gue lari. Sebago. Pantang bakal gue lari. Pantang bakal dia lari. Buset. Pantang bakal gue lari. Pantang bakal dia kabur. Pantang bakal gua kabur. Ya udah habis, Bang, injek-injek. Ya elah. Yang soal itu jangan diomongin mulu, Bang. Lu kalau main sama gua kalah mulu makanya. Kali ini nggak bakalan kalah. Jangan sampai kalah. Jangan sampai Kudu kalah. menang. Kudu menang. Demi Poesti. Demi Poesti. Takbir. Allah Akbar. Buset. Demo. Jadi lu keluarin dulu aja, Bang. Jadi gua keluarin, Bang. Jurus yang keberapa nih? Yang pertama. Pertama. Yang kedua. Kedua. Tiga. Tiga. Empat. Lima. Nah, lu udah ngitung, Bang. Ya belum. Belum. Yang bener yang mana sih, Bang? Yang semalam, Bang. Yang semalam. Yang semalam. Yang semalam nih? Iya. Gua keluarin. Musik. Ini bagaimana ini, Bang? Ngapain tidur? Salah masih sini. Eh, Bang Jali. Bang Jali. Bang, buset, minyak banget tidur. Jurus yang semalam. Semalam kan gua tidur, Bang. Iya. Lagi. Maksud gua jurus yang gua kasih semalam. Ngomong. Bisa kan? Orang jurusan itu. Air mana air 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 mau wudu lu ya, mau wudu ya? Iya, mau wudu. Iya. Lu mau pala itu. Keluarin jurus. Salah mulu gua malu. Gua potong lu, Bang. Musik. Ya, Bang, segitu aja, Bang. Boleh juga mainannya. Goblok. Golok, Bang. Lah, emang udah ganti namanya? Lah, emang baju golok. Gua kata goblok. Eh, kenapa apa sih, Bang? Kenapa itu golok? Ini golok dari bawah nih, Bang. Ah, terus kata bawah di sini. Agak percaya gua. Gua nggak percaya. Agak. Lihat, Bang. Iya. Wah. Lu, Bang, kebangetan banget sama gua. Kaki gua rusak. Eh, set dah. Aku juga ya lu. Iya. Rojali. Iya. Ini, Bang. Wah, apa lu? Bukan yang itu, Bang. Yang ini nih. Bukan, Bang, ini dia. Yang ini, Bang, nih. Lu on Jawara ya? Iya, Bang, gua, Bang. Betul, Bang. Bergerak gua. Gua mau dengar. Cakep. Ah. Terus jadi mau ngebelain, Bang. Bang, kalau pergi ke Senayan, Bang, hati-hati jangan licin. Bang, daripada hajat lu nggak kesampean, lu pilih mati apa lu batalin? Oke, berkeras nih. Nggak berkeras gua, Bang. Kalau begitu, Bang, dari Cianjur langsung ke Kalibata. Cakep. Gua petisinya ini. Tangan kebakaran. Gua udah tinggal muka aja, Bang. Mending nyari milih mati ketimbang batalin. Oh, mending milih mati ketimbang dibatalin, Bang. Ya. Bang, gua punya jurus pukulan. Latihannya tiap malam Selasa. Cakep. Bang, kalau emang lu punya mainan, gua pengen lihat dah kalau emang bisa. Jadi lu pengen lihat? Bener, Bang. Bang, lo tau gak si gantengan di Ragunan? Nih, ke dia. Gua badak. Kalau dulu. Kalau tahu yang penting, nih, lihat gua gimana. Udah segitu doang, Bang. Berani lu, Bang? Ayo pulang. Apa? Golok, Bang. Ya Allah, timbang bola sih. Bola samalan. Apaan? Ikutin gua ya. Ikutin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Lu gimana sih, Bang? Apa sekarang kita ngerang gitu, yuk. Di belakang gua. Ya ilah. Takut nih, Bang. Makan amalan gua. Agak dah. Lah, emang apa? Gua makan, Bang. Ya lu tahu gua makan. Saya emang tahu lah. Nih gua kasih tahu, Bang, katanya gua di rumah, orang kalau udah makan perutnya keisi. Udah ada isi tenaganya ada. Ya timbang golok, Bang, peluru aja lewat. Lu lewat lu tembus mati lu, Bang. Aku mati. Ini lu makan amalan gua. Lu lawan tanpa amalan gua. Sebelum kita berkelahi, gua mau kenalin dulu golok gua. Lah coba siapa itu? Lu kenalin golok gua, golok tanduk kuburan, cakep. Gua dulu di kuburan. Heeh. Lu kalau berantem sama gua kudu beraturan. Kalau kagak itu sih gua bikin berang-berang. Buset, serem banget, Bang. Yang ikan cere ikan betok. Artinya Gua kagak takut. Bang, pokoknya ini hari kita kudu berantem, Bang. Iya. Kita nyeduk nasi yang banyak. Jangan lupa buat plastik. Gua bagi dong. Aku mana? Lantar di rumah. Bagi dua. Heeh. Lu nggak berantem apa mau meduk makanan orang? Ya, lah dua-duanya, Bang. Berantem gua maunya. Gua ingat buat orang rumah. Iya. Oh, ntar sekarang gua ngatur deh. Jadi kita kudu berantem, Bang. Bodoh. Gampang ada jengkol. Beri. Ini Bang, ini Bang, mana? Berapa keras gua, Bang? Ini percaya gua sama lu. Tuh, jali. Berantem aja lu sama gua, Bang. Corona nggak boleh pegangan. Panggil. Nah, lu kalah. Ya. Ya. Elah, mana gua ngatur banget lagi. Lu udah ngopi. Ngopi tadi malam dia latihan, sampai sekarang gua belum tidur, Bang. Mampus reng. Lu jadi jawara selanjutnya. Gua mau jawara selanjutnya. Punya apaan lu kemari? Gua mau denger. Bang. Bang, ada kepiting, Bang. Apa? Ya, Bang. Ada kepiting menjadi terang. Terus? Orang dicabut dari sepatu. Pasang kuning abang biar terang. Eh, saya yang ngurusin abang bukan bang. Oh, yang mau ngerebutin palang pintu gua. Gua, Bang. Ada yang aja dari ini. Saya belajarnya 3 kali sehari. Ya kan ngobat. Nah, emang iya. Jadi, ini kalau ada jawara kan ini. Kalau lu mau ngomongin jawara gua, pasti jadi punya mainan. Gua mau lihat mainan lu. Gua mau lihat. Jadi lu mau lihat? Gua mau lihat. Nih lu liatin. Maksud gua dia ngeluarin dia nggak pakai begini. Kayak foto mobil. Lu harus jurus kan? Lu harus jurus lu. Ngomong bang, aturan minta jurus, jangan minta mainan. Banyak. Iya, gua minta jurus lu. Jangan. Bang, bulan lu jangan dihitung, banjar rawa kudu pelan-pelan. Ayo malu marwah begitu kalau di Betawi sengaja. Ayo, lanjut. Udah, gitu aja, Bang. Ya, bang. Pakai toya. Ya, toya gua mana? Toya lu mana? Bang, lu Ini. jangan ngumpetin lu, Tong. Jangan ngumpetin lu. Emang lu orang mau main segala diumpetin. Lawan, lawan. Bang, peci dia warnanya hitam, abang ada peci lu. Peci gua warna merah. Pakainya dipaksa karena nggak kuat. Sebenarnya gua males berantem, Bang. Kalau dipaksa, apa yang mau dibuat? Jangan ngantuk ini kayaknya ini. Jangan tendang. Gua ngantuk-ngantuk, suka gua jalan. Habisin bang. Udah habisin. Pakai tega gua, Bang. Udah habisin. Bisa doang tebel lu. Ayo, Bang. Ini dong, belum ngopi nih, Bang. Udah lu panggil udah anjing aja udah langsung dah. Kualat gua, Bang Ustad. Kualat gua. Ya Allah, bangsa kakinya. Ah. Semalam Bang, siapa nggak begini, Bang? Ntar bang dulu ayo. Habis dulu. Ini, Bang. Ya, ya. Sembarangan aja lu kalah. Gua belum makan, Bang. Ah. Udah. Mau tidur aja. Jadi gimana lah? Udah. Masuk nih. Masuk. Lah, enak aja. Eh bang, kalau ada buat lima bang, tolong bagi tiga bang, bagi tiga kasih ke mertua. Syarat pertama mengayo bekal, tapi ada syarat yang kedua. Satu itu bang sayangnya. Bang, ada patah bang gergaji bang, sebelah dipakai tolong diasahin. Ini bang bertahun-tahun, empok, puji, rajin sholat, pintar mengaji, ayam minta lagu sikinya di bawah ini. Bang, dari bang keluar pergi Ciawi, pergi bertiga waktu puasa. Bang, mau jalan anak jalan Betawi, timbang lagi sikit kagak bisa. Ada tidak? Lah jelas bisa. Coba. Guru. Ada Ustaz. Nah, kita tadi golok lagi. Ulah, ya golok. Coba. Salam salam. السلام عليكم، السلام عليك يا أهل بيت في جاكرتا، كل عام وأنتم بخير. يا ليلي يا ليلي يا ليلي يا ليلي يا ليلي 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 ليلي. Gimana bang? Sampai ngantuk denger lagi sih, saking indahnya bang. Bang pergi bertiga bang, pulangnya bertiga bang. Ini sepatu bang, rasanya sampai nunggu. Bang, gue bukan sekarang bang, bang. Emang ini salah mantu bang, lagi tunggu-tunggu. Silakan masuk deh, Bang. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Selamat masuk, Bang. Thala'al badru alaina min saniyyatil wada' wajaba syukru alaina ma da'a lillahi Selamat datang kepada keluarga besar daripada Bapak Muslim dan mengucapkan pada kepada rombongan daripada.